Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja óilde 18 tarík Februari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútoror duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán Bangladecór muhájir refuji kempottún fura duniyaittún Rohingya musolman koume zibá añárar amire muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi háfizahullah asé, híballa bóliyaré beca beca abas ókkol tuillé dé, hínor babute Bangladecór midiyar torfóttun asé Rohingya koumor babute abas ókkol tulibálla bóliyaré kessú midiya ókkole hoódde hínor babute kessú hotá hoiyúm. Hás gorí de asé foóila cúrur mazé onorá beggúnor de asé Romodan mubarek. Beca beci cúkuriya Allah pake añárar Romzan ibá foijjonto foóñsai diyé Allah bóliyaré. Te hás gorí de asé beggúne fottek zone Romzanoré, Romzan mac dór goríyaré kodor gorí faribálla bóliyaré Allah beggúnoré kobul gorouk. Te hás gorí foóila cúrur mazé Arkanor bútore Mongdu Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolor fara fara zaiyaré de asé, beca beci musolman ókkolottún de asé thiañ foicá ókkol gunári lor, aró Mog bagir mazé de asé gólibálla bóliyaré de asé, beca beci musolman ókkoloré bola zuri de asé, tokolif hoctó ókkol dedde dahá zar, aró Rohingya koumor nojuwan ókkole ar nojuwan juwan maiyafuain ókkoloré de asé, átiyar dóra dibálla bóliyaré kucíc ókkol gorér Mog bagir mazé de asé, kessú Mog bagiré sáñt de héndilla Rohingya koum miliyaré Mog bagir mazé de asé manúic ókkoloré de asé, wada ókkol goráiyaré golat diyé dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé zibá zalem bagi Mog bagi asé, híbar torfóttun 2024 lóti ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé mozlum musolman ókkoloré de asé marar mazé beca beci zulum ottacár gorar mazé asé, hínor fúañti kessú manúic ókkolor sáñt diyaré arekbar Mog bagir mazé de asé manúic ókkolor gólabálla kucíc gorér de asé, hítararé de asé Allah pake beggúnoré hedayot nosib gorouk. Toi Busidongor mazé aró uggwá báiyoré de asé beca beci mairdór ókkol goijjé hén híyaré zana giyé. Bái híba de asé Mog bagir mazé de asé nogólibo hén híyaré cíkar goijjé ar bái híbaré ziín farailla ukáta ókkol ziín Mog bagir dalali gorér de asé, tarár torfóttun Mog bagi dhahaiyaré de asé beca beci mairdór ókkol gorá bái hén híyaré Arkanor Busidongottún de asé perecanir sáte zahér goijjé de dahá zar. Hás gorí de asé Romzan macor mazé de asé hondilla hálot soler Arkanor mazé nozaní. Yiántun añára lamba thaim foijjonto zibá zalem sorkar híba zulumor mazé accílam. Ehónor thaimor mazé zibá Mog bagi, zibá zalem bagi, híba zulumor mazé musolman ókkol beca beci din bodin cíkarot diyé dahá zar. Añára beggún Rohingya koum ettefak ettehad óiyaré zibá zalem bagi Arkanor mazé asé, híbaré hótom gorí faribálla Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé zendilla gorí kucíc gorér héndilla añára fottek zonoré de asé Allah pake kucíc gorí faribálla bóliyaré toufik nosib gorouk. Toi aró de asé Arkanor Mongdur mazé beca beci fara ókkolor mazé zaiyaré Mog bagi ókkolor torfóttun aró manúic ókkolottún beca beci thiañ foicá ókkol dabi gorér. Toi fottí farattún de asé manúic ókkoloré de asé Mog bagir mazé gólibálla bóliyaré Rohingya koumor alem ulama ókkol kessú namdari manúic ókkol zaiyaré de asé dawot ókkol der hén hoddé dahá zar. Hás gorí de asé ziín niki musolmanoré de asé doriyar soror mazé drone hámla goríyaré de asé cót cót manúic ókkoloré de asé cóhid gorí felail, héndilla Mog bagi hínor dúkat noforibó bóli añára acá gorí. Toi aró de asé ziyán Yahudi asé, Yahudi mazé de asé beca beci militari loiyaré de asé Mog bagi loi bagi party ókkol loiyaré maramari óiye hén hoddé dahá zar. Toi aró beca beci militarir torfóttun hawai hámla ókkol gorónor zoriya de asé beca beci Mog ókkol ar Mog bagi ókkol moijjé hén híyaré leikké de dahá zar. Hás gorí militari loiyaré zibá zalem sorkar ar zibá Mog bagi asé tará loiyaré din bodin dhoilla bodhoilla zagar mazé beca beci zobordos lorai ókkol din bodin gorar mazé asé. Militarir torfóttun beca beci bodda bodda bom ókkol hámla gorónor zoriya beca beci Mog ókkol ar awam pablik sibiliyan ókkol din bodin morar mazé asé hén híyaré Arkanor bútottun awam pablik ókkole leikké de dahá zar. Aró zibá PDF unit asé tará miliyaré de asé zibá zalem sorkar asé híbaré hótom goríbálla bóliyaré, hítarallá lorai goríbálla bóliyaré din bodin toiyarir mazé din bodin de asé mukabela goríbálla bóliyaré redi asé hén hoddé dahá zar. Toi aró de asé Bangladecór muhájir refuji kempottún aró dhoilla dhoilla decóttun de asé zibá añárar amire muhtaram Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi háfizahullah asé, híballa bóliyaré de asé beca beci Rohingya koume abas ókkol tuillé. Toi hás gorí de asé muúntun de asé Romodan mac foóñiccé goi, Romodan foóñiccé goi de ek bosór ói giyói hén híyaré Rohingya koume beca beci afsus, perecani, ocánti zahér gorér. Ehón foijjonto zibá añárar zibá amire muhtaram Abu Ammar Jununi háfizahullah asé, híbar de asé honó hóbor battiri no fai, hén híyaré de asé beca beci perecanir sáte zahér gorér. Aró Bangladecór sorkaroré de asé onuród gorér de, ziín noya sorkar uiththé de taráre 40 lak Rohingya koumor azadilla bóliyaré din bodin Arkanor zobinor mazé lamba thaim foijjonto de asé kafer ókkol loi, ducmon ókkol loi lorai gorí aiccé. Hé manúic híbaré de asé Bangladecór sorkare de asé rehái gorí dibo bóli, ziyól hánattú de asé hálasi gorí dibo bóli beca beci Rohingya koume acá goré. Allah pake Bangladecór noya sorkar zibá uiththé de asé taráre de asé hedayot nosib gorouk, zibá añárar Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé Arkanor zobinor mazé mehénnot gorér de, lorai gorér de, fait gorér de asé. Ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army kaim asé, ziín niki añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi háfizahullah toiyari gorí di giyé, din bodin de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé Arkanor zobinor mazé fait gorar mazé, lorai gorar mazé asé, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé bekkúne de asé zibá añárar amir muhtaram Abu Ammar Jununi háfizahullah asé, híballa bóli Allar hañsé bekkúne dua goríyum. Toi hás gorí híbaré Allah pake biyaram aram táke dé óile cefaye kamela ajela nosib formok. Toi hás gorí dase Allah pake Amirul Muhtaram Abu Ammar Jununi hafizahullah híbaré dase Rohingya koumor muúntu abbar aniyaré Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla dase fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla buli aró kobul gorouk. Rohingya koume Bangladecor sorkaror beca beci onurud ókkol goijjé de dahá zar. Aró alhamdulillah kessú kessú Bangladecor Islamic media ókkole beca beci ziba añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, híballa buli aró message ókkol leké de dahá zar. Ziba mozlum leader, híba dase Rohingya koumor hókolla, mozlum Rohingya koumor azadilla dase lamba time foijjonto Arkanor zobinor mazé kafer ókkol, ducmon ókkol lorai gorí giyé. Toi hás gorí Bangladec dhakor dec, musolman dec hén hiyaré dase hén mazé ze honó hame elaj goríbolla, dawai goríbolla buli aró aiccé, Bangladecor sorkare zeén goijjé hén dase onnai goijjé hén hiyaré kessú kessú ulamaye keram ókkolor báiyaindor torfóttun hoó de dahá zar. Hás gorí dase Bangladecor mazé yó añárar zedún maincé ókkole sahara diyé ar Bangladecor sorkare ehón foijjonto 10-12 lak Rohingya koumoré sahara di dase, tarálla buli aró beca beci añára Allar hañsé dua gorí. Toi hás gorí Bangladecor sorkarore añára bekkúne onurud gorír, añárar ziba leader Abu Ammar Jununi hafizahullah, aró dhoilla dhoilla oinno oinno leader ókkol, zin añárar muhaddisine keram ókkol, zin niki hafez ókkol, mastor ókkol asé, zin leader ókkol, taráre dase ziyol hánattú hálasi gorí dibo buli añára aca gorí. Hás gorí Allah pake añárar Rohingya koumor dhoilla dhoilla zedún partir báiyain ókkol asé, zedún gurufor báiyain ókkol asé, bekkúnore Allah pake ettefak ettehad nosib formok, bekkúnore platform ekkanot aiyaré nizor ektelafore Allar saiyaré mitai diyaré, e Romzan macor, rahamotor macor aca loiyaré añára beca beci dua gorí tarálla buliyaré, bekkún ettefak óiyaré Arkanor zobinolla, mozlum koumor hókolla, bekkúne nizor decor mazé zaiyaré lorai gorí faribo buli, fight gorí faribo buli añára aca gorí. Allah pake añáre yó onoráre fottí zonoré nizor wotonolla, nizor dase hókolla buliyaré fight gorí faribólla, nizor wotonot zaiyaré ARSAr báiyainde zendilla gorí ar mehénnot goré, héndilla gorí mehénnot gorí faribólla buli aró kobul gorouk. Hás gorí Bangladecor muhajir refugee kemor mazé dase hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun beca beci mozlum Rohingya koumoré dase din bodin ettefakor mazé anibólla buli aró kucíc mehénnot goré de dahá zar. Hókkani ulamaye keram ókkolor háyatoré barai douk, tarar biyaram aramoré Allah pake cefaye kamela ajela nosib formok. Aró Rohingya koumor zedún manúic ókkole Rohingya koumolla báfa sinta goré de asé, hé dunor báfa sintaré dase Allah kobul gorí louk, sóiyi sóiyi gorí báfe dóile. Toi hás gorí aró zin ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé nizor fuaindor, biçi fuaindor cúk cántiré no saiyaré, Allaré razi goríbolla buliyaré, zin niki Arkanor zobinor mazé lorai goré de, fight goré de asé ducmon ókkol loiyaré, taráre dase Allah pake hefazotor sáte, izzotor sáte, azadir sáte kayem rakíbolla buliyaré bekkúne dua goríba. Aró Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun dase Rohingya koumolla buliyaré beca beci dase mubarakbad zanai Bangladecor sorkarore beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Toi hás gorí dase añára honíkka forai no felaiyum, zin mozlum leader ókkol Bangladecor ziyolor mazé ar dhoilla dhoilla decor mazé asé, zin niki Rohingya koumor sóiyi sóiyi hókolla buliyaré ham goré de asé, bekkúnolla dase Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí dase ekkán hotá hoiyum, zin niki añárar Rohingya koum Bangladecor muhajir refugee kemor mazé asé, beca beci dase fuain ókkolore, manúic ókkolore dase kidnap gorer, manúic ókkolore tiañ foicá ókkol dóri dóri dase gunari dibolla buliyaré kucíc mehénnot ókkol gorer, ar dase Rohingya refugee kemor mazé dase manúic ókkolore oin dórai dibolla buliyaré kucíc gorer, bekkúne dase hínottún basiyaré táiba, bekkúne dase úñciyaror sáte táiba, Allar hañsé tarálla buliyaré, zalem ókkolla buliyaré hedayotor dua goríba. Toi hás gorí fañs wokto nomaz, 30 ruzaré dóri faribólla, telawot, zikir gorí faribólla buliyaré dase Allah kobul gorouk. Allah Rohingya koum bekkúnore dase nizor hókor mazé, nizor Arkanor mazé wafes zaiyaré dase zindigani gorí faribólla, mosjid madrasa ókkol zin kafer ókkole, ducmon ókkole bondo gorí diya dase, furai di felai dase, abbar hínore kúliyaré bolon gorí dase, mozlum Rohingya koumor fuaindore dini cíkka ókkol, ar dase duniyabi cíkka ókkol di faribólla buli Allah kobul gorouk. Toi hás gorí Allah pake añáre yó onoráre yó fottí zonoré 30 ruza Romzan macoré kodor gorí faribólla, ar dase fañs wokto nomaz woktoré kayemor sáte fori faribólla, tarawiré fori faribólla, ar dase telawotoré zikiroré gorí faribólla buliyaré bekkúnore kobul gorouk. Amin. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.